College pun di Fibro Station 4 teh kene ke video mentang ngan pentip yang syafi gitu ki bakwa ban pule kene ka kurs kene ka DLED 2 years diploma in elementary education jung snem arjar afsa arjar fendru kane bade kade hapo CTC seora Cera Teachers Training Center seora kabade jong KGP Sinot te katu kawai ka banga pentip katu kade jong ka government ma jong ka sarkar kini de ba pulih hapo dayat katu kede po dayat lagi jong distrik kane bede kadon tang po seora te rang bakla kadon sis pa sit kan mau kadon sis pa sit mah seora kendon artali kawai kede dayat kawai kede kane ka CTTC Cera Teachers Training Center seora mau kede po seora tera don pedeng yupi kwa ban tab application hagane ka CTTC po seora te sangap kene video do bakut ke jinon kam ya debat kane biang te pikwa ban tab artali rubiang tab ya ka bede jongga government rubiang fote kane rubiang marba rap himpat sulti kana pio nem hangtu pio nem hangne te phyap tab lang bro artali te sajit bede hadin andal adapto ek entrance ki baro tenam ta kane bede ki egi ka jinon kam ya debat kane ma habe debat kane ka qualification kade bikunju preven pass be class 12 45% nam ta ki SC ST but 50% nam ta ki general category mamo 100% even cross be ya ka 100% kelas 12 mo ken page na kelas 12 kan mawa ken page na kelas 12 kibun wa kali ngan ai da ka degree na ai ta ba ka chim ya ka kelas 12 mungkin page na kelas 12 kan mawa even yo be 45% candidate waiting for class 12 tem ta la yo result baro non kam shun batai ka tu te ka age ka ju hi ku mangala batai ka sedang baik khat prasnem mat kelas ka deh du life arts nem mo baro nam ta ka deh khat pra du life arts nem te bala tam ya kata te kenem yo shu ban apply nam ta kane madakan mau ginang don biang gibakali kane ka deh baik ka offline phablet class baik man ka sngi lain yo sejai siblai phablet class baik amdei ka ba shu le online kum ki we kane phablet class baik arts nem hi hapandap teka selection procedure kum ju hi phab don kata ka entrance test adap ka entrance kalan sa counseling kin sepen mi ik kerteng kum ta terter te ka application de kane beden yo nei ka application ma kane bede kadai offline kamut ba phila ban le shim shapo sorahi lane shapo KGP assembly Shillong hangne la kum tahi collection of application form can be collected from CTTC Sora/KGP assembly Shillong with effect from 27 May 2024 during working hour nadu arfnyo tarik menai Mei arja arpsau haki por long tray tang ki por long tray kin IAP kan form te kibakwa sekan mau phila ban le shim hapo CTTC Sora la ne hapo KGP assembly Shillong kini artali bu hangne katkum bathok katkum kan notification ma last date of submission of application form duly filled and accompanied with attested copies of certificate, mark sheet, ST certificate, voters ID, EPIC, Aadhaar, kumbakala tho, then the layo eka form, philap tipi ke jinon kam, should be submitted to the office. Philap submit sa office si, philap tit sa office si, ya kata application form, mas submit sa office si. Of the principal CTTC Sora/KGP Assembly Shillong on or before 10 June 2024. Ka last date kada shipo tarik jong manai Jun arja arpsau tidak kan mau ha arfnyo tarik sedang ai form shipo tarik Jun kada ka last date. The application received after the last date will not be entertained. Tidak kan mau ha list of eligible candidate and distribution of admit card tel ada betul pangne for the entrance test will be issued on 12 and 13 June. Tekin sa issue ya ka kin bin mi shoya ka list kibalong eligible namang ada bong bagi baduna ya kasausan kinam yo ora kibalong eligible bad ya ka admit card kin aya khatar bar khlai tarik menai June tesakan mawa 2024 from the office of CTC Sora hanglet ang bai labu bai tang po CTC Sora bai during office hour teka date of entrance test ka kadap ong pahang ne ka tarik 4 bo tentatively second week of June 2024 hubunai tayo ba jong manai June arjar psau ka tarik 4 bo tekin sa bu hatur porpan venue kan debi po Sora Cera Teachers Training Center Sora ka entrance phaban le thobe po Sora ra phikwa ban yo puli hangne te phaban le thobe entrance po Sora te habai de berkatu ka jong ka government bade ka ba puli hidayat katu bade ken thobe haki district lara kadai chuka dayat kadon hapon ostoin phap thon tran hapon ostoin kebodon Shillong kebodon haki jong hidayat mo gin bu ka sentar kane bade phap le thobe hapo Sora City
CTTC seorang. Te sakan mau ya kata kitu kibukwa ban lek pule DLED kaba asnem manlong nong hikai. Te tanggine kijing batai ngathrai pila syai bah te sale ega bron kam nam ta kane. Tanggine kijing betip khule shuan.